Pa, sarap milk, baby. Ay, very good man yan, Papa. Oh, very good siya, Papa. Dododo na sa bote, oh. Naubusin mo na milk. Sarap yan, ah. Papa. Saan si Papa? Saan? Papa, dodo daw ikaw. Dodo si Papa? Dodo si Papa yan. Sa'yo lang yan. Para lumaki ka. Opo. Sa baby lang yung milk. O, dodoin na. Ubusin ng milk. Ubus mo. Bear. O, baby bear. Sino yan? Si Nicole. Baby bear yan. Tingin si mama. Wow, may baby bear. O, ubusin ng milk. Para very good. Papa. O, ubusin mo daw. Sabi ni Papa. Ay, tapon na. Ayusin mo kasi. Huwag mong paglaruan. Tapon na milk. Busog na si Papa. Busog na. Ikaw naman. Sa'yo na, Dodo. Yan, sa'yo na. Sa'yo, ubusin mo na. Oh, konti na lang eh. Ay, tapon. Tingin nga. Konti na lang. Oh. Ubusin mo na, dali. Busog na? Dodo. Ayan oh. Sa'yo yan, Dodo. Taas mo. Taas mo pa, ganyan. Para ma-drink mo yung milk. Ay. Oh, kung tapon. Tapon na milk. Busog na? Wala na eh. Unti na lang oh. Sayang oh. Ayaw mo na? Ayaw? Busog na, baby? Kiss mo nga si Papa. Hindi mo kiss si Papa. Kiss mo na si Papa. Si Papa, kiss. Kau yan, ka. Ay, nangudngud ka? Sorry. Si Mama na lang. Kiss mo si Mama. Dali. Kiss sa Mama, po. Kiss sa Mama. Ayos. Ayos. Kiss sa Mama. Kiss na sa Mama. Dali. Kiss. Kiss sa Mama, oh. Kiss na sa Mama. Dali. Ay. Thank you, Lord. Busog, baby. Thank you, Papa Jesus. Ito, Papa Jesus niya. Turo. Saan si Papa Erwin? Papa Erwin, saan? Papa Erwin, saan, Papa? Papa Erwin, saan? Ayun si Papa Erwin. Saan si Papa Jesus? Papa Jesus, si Nicole, good girl. Sabi ng mama tsaka ng papa. Upis na sa mama. Ay, bango mo ng talabos ko na. Bango mo. Bango ng kilikili. Sagat niya. Yan, pinapagat eh. No. Kiss lang naman. Kiss ako sa baby. Kiss ako kilikili na lang. Kiss ako kilikili. Ay! Ay! Aray ko, Papa. Silikon. Makatiipin mo? Kiss kilikili, Mama. Kiss. Kiss ako kilikili. Kiss Mama. Kiss Mama na. Ayaw kiss Mama. Ayaw kiss. Kiss Mama. Dali na. Kiss Mama na.
Basa. Mickey, si Goofy. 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 Kasama nila Mickey. Sino yan? Tingin? Monkey. Monkey. Ano sabi ng monkey? Grr, grr, grr. Ano yung monkey? Ano sabi ng monkey? Grr, grr, grr. Sabi monkey? Grr, grr, grr. Sabi monkey. Grr, grr, grr. Ganun. Sabi ng duck. Quack, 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 quack. Sabi ng bird. Tweet, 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 tweet. Sabi ng lizard. Hindi, monkey. Grr, grr, grr. Ganun. Grr. Ganun. Ikaw nga. Grr. Ikaw, grr, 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 grr. Ganyan. Grr, grr, grr. Ikaw. Love, love sa mama. Kiss pala sa mama. Ay, love, love sa mama. Sleepy na ikaw. Busog ka na, no? Kiss mo na sa papa. Kiss. Kiss sa papa. Aray ko. Oh, may basura kamay ni mama. Tapon pa ni mama, ha? Okay. Wala, may mumu doon. Mumu. Saan mumu? Mumu. Oh. Angit. Babay tayo. Saan tayo punta? Dito lang. Sige.